kolmapäeval ja laupäeval on nii tallinlased kui ka linnakülalised oodatud osa saama Tallinna päevapidustustest, millega tähistatakse 776 aasta möödumist Lübecki linnaõiguse saamisest. Ettepanekuteks on sisse viia 4-astmeline õpetajate karjäärimudel ja sellele vastavad palgaastmed, leppida kokku õpetajate ja õpilaste suhtarvus ning kehtestada koolidele uus rahastusmudel. Tere vaatama Tallinna uudiseid. Tallinna päev, mida peetakse juba 23. korda, algas traditsiooniliselt lühikese jalavärava avamisega, kus peaministri tervitas Tallinna linnapea. Tallinna päeva tähistamine algas traditsiooniliselt sümboolse rituaaliga, kus ülalinna valitseja peaminister Kaja Kallas koputas alllinna väravale, mille avas alllinna valitseja Tallinna meer Jevgeni Ossinovski. Linnapea märkis naljamisi oma tervituses, et Lübecki linnaõiguste saamine 776 aasta eest viis pealinna Euroopa majandusruumi. Hea, et nüüd paarikümne aasta eest jõudis riiki järele. Sellest hetkest on Tallinn olnud seotud Euroopa kultuuri, majandus ja õigusruumiga, nii et tegelikult mingil määral, päris olulisel määral võib öelda, et see, kus me täna oleme, kus me oleme ametlikult Euroopa Liidu pealinn, NATO liikmesriigi pealinn, et mingis mõttes need seemned külvatigi 776 aastat tagasi. Tõdeti ühiselt, et õnneks käesoleval hetkel on kahe võimu suhted head, ent see pole alati nii olnud. Selle tõenduseks on see sama värav ja siin on olnud ka kaitsevõre ja siin on siis müür, kus on laskevad, mis on suunatud Tallinnast üles Toompeale. See näitab, et alati ei ole olnud usaldus ja hea koostöö alllinna ja ülalinna vahel. Ajalugu näitab, et kui on hea koostöö, siis ka linn õitseb ja rahvas on rahul. Tundub, et rahvas on rahul. Tore on tähistada Tallinna kultuuri. Ma arvan, et see on hea päev, et tähistada seda vanalinna, mis Eestis on, sest see on oluline osa Eestist ja Tallinnast. See on oluline päev, mida tähistada ja tunnustada ikkagi. Tallinna päeva puhul oli kõigil huvilistel võimalik külastada Tallinna raekoda, linnavolikogu hoonet, toimus tasuta kontserte ning soovijad said sõita ajaloolise trammiga. Need on väga populaarsed, et kõik soovijad ei mahu ära, et oodetavasti saame sügisel uuesti jätkata. On läbi sellise trammi või trolli akna siis oma kodukohas läbisõitmine ja teada saamine, et mis siis tegelikult meie ümber on, et see on see põnev. Seda, et riik täpsustaks kliimaeesmärke või keelaks mõne keskkonda saastava rajatise ehitamise, lahendavad keskkonnaaktivistid sageli kohtus. Maailmas on see üha tavaline praktika. Kas aga meil siin Eestis võib seda teha näiteks igaüks, kes tunneb muret siinse elukeskkonna üle? Ilm on palav, kliima soojeneb. Mis siis, kui ma tunnen muret järeltulevate põlvede pärast ja leian, et riiklik kliimameetmete kava ei ole piisav? Kas ma võin minna kohtusse seda vaidustama? Et ülema ilmselt on kliimaalaste õiguste kaitseks kohtusse pöördumine üha sagenemas, siis oli ka täna meie kohalike keskkonnaekspertide ühiskohtumise põhiküsimus, kellel on õigus kliimaotsuseid vaidlustada. Eestis on seda varem tehtud vaid ühe korra. 2020. aastal, kui üks noorte ühendus läks Narva õlitehase vastu kohtusse ning mullu otsustaski riigikohus õlitehase ehitusloa tühistada. See on esimene kord, kui kohus on Eestis põhjalikult käsitlenud kliimamuutuste küsimust. Kohus tõi selgelt välja, et kliimamuutuste leevendamine on riigikohustus. See on midagi tähtsat, see on midagi, mida me ei saa jätta lihtsalt tegemata. See on väga hea mõjukas tulemus, mis sellest otsusest tuli. Tänaseks on aga õlitehas saanud uue ehitusloa, seega võitlus veel kestab. Aga kui näiteks Tallinnasse hakatakse ehitama uut tehast, mille oodatavad mõjud kahjustavad keskkonda rohkem, kui lubaksid rahvusvahelised kliimakokkulepped, siis kas ka murelik linnakodanik üksik isikuna võib selle rajamise vastu kohtusse minna? Vastus on, et võib proovida, et Eesti kehtiv õigus annab üksik isikule õiguse kaitsta oma elu ja vabandust oma tervis ja heaolu vajadustele vastavad keskkonda, juhul kui ta selle keskkonnaga on oluline puutumus. Kliimaga meil on kõigil üsna oluline puutumus, et me elame selles. Nüüd on küsimus, et kas õnnestub ära näidata seda seost. Maailmakohtu praktika näitab väga erinevaid lahendeid, kuid üldistatult täna veel on kaebamisõigust lihtsam saada keskkonnaühendustel.
Haridusminister Kristina Kallas arutas täna Tallinna linnapeaga eestikeelsele haridusele üleminekut. Tallinn on valmis eestikeelsele haridusele üleminekuks. Leidsid tänasel kohtumisel Tallinna linnapea Jevgeni Ossinovski ning haridusminister Kristina Kallas. Haridusministri ja Tallinna linnapea kohtumisel nenditi, et kindlus eestikeelsele õppele ülemineku osas Tallinnas on olemas. Lasteaia ning esimeste ja neljandate klasside C1 keele nõuetele vastavad kooliõpetajad on sügiseks valmis. Väljakutseks on aga 350 õpetajat ülejäänud klassidest, kes jätkavad õpetamist vene või mõnes muus võõrkeeles. Siis seal peaksid nad 1. septembrist valdama B2 tasemel eesti keelt. Ka seal õpetajad väga usinasti õpivad, aga hetkeseisuga 350 õpetajat on sellised, kellel seda vajaliku kategooriat ei ole. Ja seal me tõesti kardame, et meil võib tekkida probleem siis vene keeles ainete õpetamisega 1. septembrist ja me esitasime ka palve ministrile, et siiski proovida leida siin lahendus, anda ajapikendust. Võõrkeeles õpetavate õpetajate keelenõuete jaoks me pikendame aega 2026. aastani ja kui me valitsusest seda arutama hakkame, eks me arutame seda siis kõikide võõrkeeles õpetavate õpetajate teemat. Ja on aga hakanud sulama teemal, mis puudutab linna varasemat palvet. Rakendada paindlikumat lähenemist Lasnamäe põhikooli erivajadustega laste eestikeelsele õppele üleminekul. Seda pikendustaotlust, mille Lasnamäe põhikool meile esitas, kus nad ütlesid, et osades ainetes nad ei planeeri üle minna eestikeelsele õppele, seda me kindlasti toetada ei saa. Küsimus on pigem selles metoodikas ja selles lähenemises, et millise tempoga ja millise abiprogrammiga need erivajadusega õpilased peaksid eestikeelsele õppele üleminek kõikide ainetes, mida nad õpivad ja seda me nüüd Rajaleidjaga koostöös siis koos Lasnamäe põhikooliga seda tegevuskava praegu töötame välja. Tallinna linn plaanib suure osa järgmisel nädalal volikogus kinnitatavast lisaeelarvest suunata just haridusse. Lisaks on linnal plaan lahendada ära ka koolide ülerahvastatus, selleks luuakse juurde põhikoole. Päevakorras on ka uue Lasnamäe riigigümnaasiumi rajamine, mille ehitamise algus võiks Kristina Kallase sõnul alata 2028. aastal. Ehkki rahvatervishoiu seaduse muudatused jõustuvad alles tuleva aasta 1. juulist, on juba praegu suur osa alaealise teadlikud sellest, et ei tätoveerimine ega solaarium pole neile lubatud. Iluteenuste valdkond areneb väga kiiresti ning kogub populaarsust üha nooremate seas. Seetõttu on möödunud aastal Sotsiaalministeeriumi poolt kooskõlastusringile saadetud uues rahvatervishoiu seaduse eelnõus punkt, mis keelustab solaariumi ja tätoveerimisteenuste pakkumise alaealistele. Mõlemad kujutavad otsest ohtu noorte tervisele. Eriti solaariumite puhul need terviseriskid on nii suured ja tõestatud, et ka ühekordne solaariumi külastus suurendab melanoomi riski. Samamoodi tätoveeringutes kasutatav tint, näiteks millega on seotud vähirisk, et täiskasvanud inimesed saavad oma tervisega neid riske võtta, alaealised siis peale seaduse jõustumist enam mitte. Õigupoolest pole nende teenuste pakkumine alaealistele juba praegu hea tavaga kooskõlas. Seaduse järgi ei ole ei solaariumiteenus ega tätoveerimisteenus keelatud. Küll aga kehtivad hea tava ja standardid, mis annavad juhiseid, kuidas oleks üks või teine teenus paremini organiseeritud või pakutud. Nii solaariumid kui ka tätoveerimistalongid kontrollivad juba praegu oma klientide vanust. Kuus ikka tuleb mõni ette, kes soovib endale tattood teha. Kui nad kirjutavad, siis nad ka räägivad, et olen alaealine, kas on nüüd see võimalik. Ja siis juba eelneva vestuse käigus saab see selgeks tehtud, et alaealisi me ei tätoveeri. On ka olnud soovid nii suured, et on ka lausa vanemad kaasatud sellest, et vanemad on nõus, et milles siis probleem. Aga kuna me eeldame ikkagi, et tätoveerimine on piisavalt tõsine asi, et selle tätuuga tuleb ikkagi elu lõpuni teil ringi käia, siis tuleb ka eelnevalt hästi läbi mõelda, mida teha. Arutelud selle üle, kuidas tagatakse järelevalve seaduse nõuete täitmise osas, veel käivad. Rahvatervishoiu seadus jõustub kõigi eelduste kohaselt tuleva aasta 1. juulil. Tallinna uudiste eetris oli ekslik väide, nagu vastutaks liikluskorralduse eest Tallinnas abilinnapea Pärtel-Peeter Pere. Vabandame abilinnapea ees, sest liikluskorralduse eest vastutab Tallinna linnas Transpordiamet.
Ja selle teemaga nüüd ka jätkame ning vaatame palju kõmuainet tekitanud liikluskorralduse muudatusele nüüd sisse ka. Sütiste teel muutus eile liikluskorraldus ja paigaldati täiendavad liiklusmärgid. Iga üksiku liiklusmärgi paigaldamise kohta suurt eelteavitust ei tehta ja ei tehtud ka. Eeldus on, et juhi luba omavad inimesed tunnevad märke ja liiklevad nende järgi. Miks siis muudeti juba kehtinud liikluskorraldust, kohe saame selgust. Kristjan Järvan, kes Tallinna transporti eest vastutab, on hetkel kevattormi õppusel. Pärtel Peeter Pere vastutab aga keskkonna ja kommunaalasjade eest, ehk siis lumekoristamise, teederemondi ja muude taoliste asjade eest. Seega sütiste ja tervise tänava liikluskorraldus pole tema teema. Vabandame abilinnapea Pärtel Peeter Pere ees, sest liikluskorralduse muudatuste eest tervikuna vastutab Tallinna linnas transportiamet. Ent selle ristmiku ümberkorraldamine oli seotud ühistranspordiga. Ühissõidukid jäid aeg-ajalt sinna sütiste tee peale ette ja ühissõiduki transportil või ütleme juhil on väga raske üle parema õla vaadata, kes siis paremalt tuleb. Ehk siin sõiduki juhid mõnikord on kaheti arusaamal, kummal siis nagu eesõigus on. Tõepoolest oleks ogar, kui iga liiklusmärgi paigaldamine nõuaks suurt teavituskampaaniat. Ega ühtki muudatust võeta ette kergekäeliselt. Pigem otsitakse parimat võimalikku lahendust. Ja suuremate projektide puhul tõesti antakse informatsiooni ette, kui me võtame kesklinnas, on ehitised, trammiteed, suuremad projektid, tõesti meedia informeerib. Me teeme neid töid igapäevaselt. Neid skeeme, juhendeid on meil kümneid, 20-36 on pisemad märgid, on neid selliseid muudatusi on veel. Sütiste teele pandi ka hoiatussildid, et liikluskorraldust on muudetud. Praegu on ristmikul üks püsi ja kaks ajutist liiklusmärki. On näha, et autojuhid ise on sellest aru saanud. Tallinna õpilasmalev annab teada, et linna välistes rühmades on veel vabu kohti, mistõttu on noortel alates 15. eluaastast veel võimalik malevasse kandideerida. 9. mail juba toimunud kandideerimine oli igati edukas ja 13-15 aastastele mõeldud linnasisesed rühmad täitusid vaid minutitega. Kõige populaarsemaks osutusid rühmad, kus on võimalik tegeleda loomadega või olla nende läheduses. Üheks uueks tööandjaks on piirikivitalu, kus on võimalik korjata erinevaid marju. Lisaks ootab töökäsi sanglarüh, kus saab koristada turbaraba. Mõned vabad kohad on veel Maarjama rühmas, mis on ühisrühm Tartu õpilasmalevaga ja kus saab korjata maasikaid, mustikaid, sõstraid, vaarikaid ja nii edasi. Kandideerida saab ka Pärnu rabarühma, et rabas korrastustöid teha. Kõik tööd on noortele jõukohased. Kandideerimiseks tuleb veebilehel malev.ee valida endale sobiv rühm ja täita registreerimisankeet. Maleva rühmade nimekirja koos üksikasjadega leiab sihtasutuse õpilas Malev kodulehet. Linn algatas suur sõjame neli ja selle lähiala ehk rahvakeeli ülemiste keskuse laienemise detailplaneeringu. Sellega soovitakse anda õigus ülemiste kaubanduskeskuse ümber ehitamiseks ja laiendamiseks ning Tartu maantee ja suur sõjame tänava ristmiku vahetusse lähedusse kuni viie maksimaalselt 12 maapealse korrusega ärihoone rajamiseks. Eelkõige siis oleme rääkinud praegu just nimelt teenustest, mitte täiendavates kaubanduspindadest, sest kaubanduspindade osakaal Tallinnas on juba väga suur, aga et laieneks just nimelt teenuste hulk. Praegune ülemiste keskuse esine parkla kaob ära ning sinna rajatakse roheala. Kaubanduskeskuse tagumisse külge kavandatakse piirkonda ning Rail Balticu tulevas terminali ühendav Euroopa park. Autode jaoks on siis kavandatud täiendavad parklad, et loomulikult jääb keskus jätkuvalt ligipääsetavaks ka autoga, aga mõistlik on viia hoone või parkimine siis parkimismajadesse mõningal juhul ka hoone alla. Reedeks ja laupäevaks on oodata suvist ilma, õhutemperatuur tõuseb kuni 25 graadini. Sama soe tuleb ka pühapäeval, aga mõnel pool tibutab vihma. Aga vaatame otsa ka Tallinna temperatuuridele.
Neljapäeval vahelduva pilvisusega ilm paiguti võib hoovihma sadada. Puhub läänekaare tuul 2-8 meetrit sekundis, sooja 17-22 kraadi. Reedel selge ja vähese kohati vahelduva pilvisusega ilm paiguti võib hoovihma sadada. Puhub põhjakaare tuul 2-8 meetrit sekundis, sooja 17-23 kraadi. Laupäeval selge ja vähese pilvisusega sajuta ilm, puhub idakaare tuul 2-7 meetrit sekundis, sooja 18-24 kraadi. Head sõbrad, aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meie lugudele saate pilgu peale heita ka YouTube'i Linnameedia kanalis. Kohtumiseni!